quatre. Alors jouit le bruit d'un océan qui roule sous le fouet terrible des vents. Et je vis s'agiter une innombrable foule, toute pareille au flot mouvant. Et les cœurs frémissaient d'une horrible colère, pâméant des transports ardents. Et dans les rangs pressés, le tigre populaire s'éveillait en grinçant des dents. Hommes, femmes, enfants, l'infernale cohorte, faite des bourbes de Paris, se rassemblait soudain, irrésistible et forte, remplissant l'air d'horribles cris. Forçats, monstres, démons, meute folle et sans maître, lâchés en un essor puissant, qui peut les retenir? La terreur va renaître, et la Seine roulait du sang. Et c'est qu'au jour affreux d'une époque lointaine, le plus sombre d'un grand passé, un souffle de malheur, de vengeance et de haine, chasse le peuple courroucé. Le drapeau rouge flotte et jette sur les têtes un reflet sinistre et sanglant. Il ondule. On dirait qu'un souffle de tempête passe dans l'air étincelant. Alors, sur les degrés de bâtiments de pierre, où montait le flot dévorant, le front roué serein et la démarche altière, parut un homme pâle et grand. Comme durant les jours de la splendeur romaine, on voyait le gladiateur descendre calme et grave au milieu de l'arène, parmi les fauves en fureur. Dans ce pressant danger, montrant sa force d'âme et sa puissante volonté, il avançait sans trouble, et son regard de flamme rayonnait d'intrépidité. D'un geste impérieux, il fit taire la foule, calma l'orage déchaîné. Et sa parole ainsi qu'un fleuve qui s'écoule vibra sous l'espace étonné. Ce fut une éloquence étrange et magnifique. Ce fut un éblouissement où l'on vit se dresser la grande République, sereine en son blanc vêtement. Et quand sa voix se tut vers le ciel emporté, abaissant ses regards altiers, il vit la multitude haletante et domptée. Le tigre lui léchait les pieds. Voilà donc la grandeur de cet homme, me dis-je, un pouvoir d'éloquence allant jusqu'au prodige. Cherchons à l'imiter, s'il n'y a rien au-delà. Mais la voix répondit, sa gloire n'est point là.